Selamat datang di channel YouTube kami, Reva Official. Sebelumnya jangan lupa tekan tombol like, komen, share, dan subscribe untuk mendapatkan berita terbaru dari channel YouTube kami, Reva Official. Mari kita simak bersama-sama. Bikin Baper, Putri Isnari dan Hari Putra, mesra duet lagu romantis ciptaan Pasha Ungu. Sambil berpegangan tangan, Putri Isnari dan Hari Putra kompak menyanyikan lagu romantis ciptaan Pasha Ungu di panggung Rising Star Indonesia Dangdut. Berikut aksi keduanya. Putri Isnari dan Hari Putra kembali santer dikabarkan dekat. Keduanya pun pada baru-baru ini tampil bersama. Putri Isnari dan Hari Putra rupanya tampil menyanyikan lagu romantis di panggung Rising Star Indonesia Dangdut. Hari Putra dan Putri Isnari rupanya menyanyikan lagu romantis ciptaan dari Pasha Ungu, yakni lagu yang berjudul Aku Kamu Kita. Keduanya pun tampak begitu mesra. Pasalnya, tak hanya saling merangkul, Putri dan Hari juga saling bertatapan mesra dan saling bergandengan tangan. Bahkan pria yang akrab disapa Hari ini tampak berkaca-kaca saat Putri menyanyi. Dengarkan sayang, aku jodohmu yakinlah, sayang kamu cintaku, senandung Hari. Jujurlah sayang, aku napasmu, percaya sayang, kau dan aku tercipta untuk menjadi satu, senandung Putri. Aksi keduanya itu rupanya sukses membuat banyak netter terbawa perasaan alias baper. Netter rupanya mengaku ikut senang melihat kemesraan Hari dengan Putri. Netter pun ramai berharap agar Hari dan Putri bisa berjodoh. Terlebih, menurut netter keduanya dianggap mirip dan cocok satu sama lain. Expert Rising Star Indonesia Dangdut atau RSID, Putri Isnari dan Hari Putra duet romantis menyanyikan lagu Aku Kamu Kita. Mereka terlihat sangat serasi saat bernyanyi sambil gandengan tangan. Penampilan Hari Putra bersama Putri Isnari yang romantis membahagiakan penonton Rising Star Indonesia Dangdut atau RSID, Kamis 24/3/2022. Penonton bahkan bisa melihat keduanya saling berpandangan dengan kemistri yang kuat. Bukan hanya romantis, paduan pakaian Putri dan Hari juga serasi. Putri mengenakan dress kotak-kotak, dipadukan kemeja putih dan helsbot tinggi. Tak ketinggalan aksen bando berwarna merah menghiasi rambut. Sementara Hari memakai setelan berwarna hitam dan aksen buket khat. Mereka terlihat sangat menawan dengan perpaduan tersebut.